Хапсыһаллар. 61 киллээх уолаттар. Манна олох элбэх киһи кэлэн туста сылдьар. Маарын оттон манныгы квалификациялары көрбүппүт. Игорь Петров кыайары, Седальшев Дьулус хоторун. Артем Слепцов дьиэттэн Муоматтан сылдьар Көхунуттан икки нолун ахсаана кыайан иһэр. Артем хаҥас жолун иннеттэн сэтинньигэ тылы ахсынньы тылы Красноярскайга эмиэ биир улахан турниры кыайбыта. Бастаан турар. Бу номнуо улахан дьоҥҥо тахсан бастакы холунута диэхэйин. 2 4 сыллаах төрүөх уол. Олох эдэркээн уол. Уон аҕыһыгар сылдьар да. Уон аҕыһын туола илик уола. Туола илик буолла. Бэйэтэ Чурапчыга эрчиллэр. Ол, еще база хамсанар эбит кырдьык. Слепцов. Эшекке баалы сорунна. Ахсаан 0-4-кэ. Все база дьэ умса тардан кэнниэ хүрэн. Баалларын латты сылдьар. Уонна билин бу үөһэттэн үллэр. Оттон Старостин Егор Чурапчы хамаандатын кэлэ киис сылдьар уолаттар киэн бигэ эрчиллэр буолуохтарын сөп. Егор Старостин 2 3 сыллаах биир сылаҕа бэйэтин табаарыһыттан. Онтон Чурапчы хамаандата кэлэн тустаах дьабылаан оҕото үчүгэй тустук була. Сыала Чурапчыны тобу. О, Чурапчылартан ыйаһын аайы икки үстүү уопсайа сүрбэ үстэр хетте оҥолох күүскэ туруммуттар этэ. Мен көрдөхпүнэ 65-ке эмиэ элбэхтэр этэ. Онотон 61 килэ иккис эргиргэ Владимир Егоров уонна Уйгулан Иванов хапсыһыыларын кэтэһэбит. Ол бириэмэ центральнай хапсыһыы буолара саарбахтаммат. Онно Европа призера, онно Россия сүүмэрдэмэ хамаандатыгар кыттар. Россия 5 нүмердээх тустууга Уйгулан Иванов тахсыылла. Онно мантан антах уже туохтарбыт хапсыһыыларбыт сысырхайан иһэхтэрэ тоҕо диэн бу кэнниттэн эргииргэ уже туох буолар. Аҕыс иһэр киирэллэр бөҕөстөр. Ол ата, ол ата кинилэр 16 иһэр киирэллэр. 16 иһэр киирэллэр. Олох элбэхтэр орох уолаттар. 34-түү, 35-тии уолта кэлэн туста сылдьаллар. Онон дьэ спортсменнар олох элбэхтэр. Ону соһуйа олоробун дии асан хаддах дьэ. Хойукка диэри киисилэр буолаллара ол хаддах успейдыыбытын дьэ. Көрүөхпүт. Бу еще баадык бырасыыга барбатах эбит Көһүмүттэн тустар. Артем Слепцов. Ол кэмҥэ хэттэн тоҕуста билиҥҥэ диэри туста сылдьаллар. Бүтэ ханаалара оһох уолаттар. Хапсыылара кытыытык бара турар. Рустам Машарипов уонна Семен Матаркин хапсыһа сылдьаллар. Иккис период саҕаланна. Артем Слепцов киирдэ киирээт кэннин таҕыстанна. Биир балл уһурунна. Ахсаан 5-2 буолла. О, блин, Старостин Егорга балаһыанньата устугурда. Кини билин дьэ хитэригэр ыарахан соҕус буолар ол. Бу уолаттар биһи барыларын бырааттык онто биристэри көрбүппүт. Эмиэ уолаттар эриллэн эрэллэр. Илиитэ холбомоҕор. Дьэ манна холбоото да балаһынньа балаһынньа. Ол араран. Холбообото эбит. Өссө баал. Олох дьэ бу Артем Штевцов Муома уола Аныскы эргииргэ Ньугун тистээхэ кытта хапсыыта кытытык барыһа эбит. Дьэ. Шуйба уола эбит. Сириэ хараҕа дьааларуута. Эргэх. Оо, дьэ билигин онно бу бу киһи би центральный хапсыы. Егор Потапов, Дьулус Федотов. Оо, дьэ. Дьулус Федотов Дьулус Федотов дьэ үөһээ Бүлүү. Бирах күрэхтэһиитин кыайыылаах буолан кэллэ. Кыайыылаах буолан кэллэ, онтон Сибиэр эмиэ путевканы укта сылдьар. Ол иннэ Дьулус Федотов быраты Контоевтар турнирдарын Бэдьигистээххэ кыайыылааҕа. Кыайыылааҕа буолбута. Онон дьэ серияҕа иһэр. Оннук хотторбокко дьэр. Хотторбокко сылдьар. Билигин кинини утары таххыгатта Егор Потапов. Егор Потапов улахан көмөгө тустубатаҕа быданнаата. Роман Дмитриев бирииһин кыайыылааҕа бастыҥ тустугун үрдүк аанын сүкпүтэ. Онон дьэ билигин уолтар тахсыахтара. Ол кэмҥэ дьэ Слепцов үллүүр да үллүүр олох. Хачыгыратар да хачыгыратар маарыҥҥатта. Уонна ахсааммыт 11 иккиэ буолла. Так, бу кыайыыны биэрдилэр. Ефимова эн Дэрэ билигин уолтар киириэхтэрэ. Хатлааһыны көрөбүт. Бу Слепцов Артем үлэлиирин көрдүү. Ол кэмҥэ дьэ бэйэһэттикилээх Харысхал Григорьев утарсааччытын Николай Заболоцкайы баһайа тутта. Аҕыс бииргэ. Дьэ уолаттара көрөбүт дьэ бини битэр Егор Потапов Егор Потапов Дьокуускай көбөтөхпүт аратта көҥүл тустугайы. Эбэн Ботафеттан төрүттээх. Бэйэтин кэмигэр толох биир хаамый перспективный табакка бонтор тустукпут этэ олла Егор Потапов. Уонна дьэ кини утары Дьулустан Федотов. Федотов. Дьулус Федотов ото Дальний Восток призера. Миндешвили күрэхтии. Оттон Миндешвилига бастаан кини олоҕор хаамылман кыайдын. Уонна Россия студеннарын призера буолар. Дьулус Федотов. Көрүөхпүт билин хадда буоларын. Аннараа көбүөргэ бэйэһэччи киллэргэ Алексей Яковлев уонна Станислав Гурьев киирдилэр. Сотору кэминэн Айаал Гурьев киирдэ киирээт Федотов дьэ киһитин ыган эрэр. Онноҕо талла. Көбүөр таһыр, анньаммаҕарар. Аттаҕара көбүөр таһан диэки көрөр. Биир баалы хорунна. Бу Потаповтан ыйыталаспытым быйыл Тааттаҕа, Хапсаҕайга. Тустан бүттүн да ийэбэр дьэ тустан эрэбин диир эчэйиим үчүгэй буолла билигин улахан күүстээх дьарыкка киирдим диир онтон бэйэн сэттэ килэ мантан киирсиэм диэбитэ. Дьэ Егор Потаповы биһи билигин өссө даҕаны счеттан быраҕабыт арый эрдэ буола. Дьулус Федотов оттон 6-11 килэҕэ кыһыл көмүскэ уһуттана кэлбит буолуохтаах. Аллараа Бэстээххэ. Бу олох ыгардыга. Биир баалылар. Дьэ манна икки баалы Потапов видно тоҕо бүтэһиккэ кыбытан бистэ дии. Кыбытан ылла. Манна там челлендж барар ду барбат ду көрүөхпүт. Мен билин хатлаһаны көрөхпүтүн сөп отто. Тоҕо диэн онно хамсаныы баар этэ. Онно эргитэн ылла атаҕынан. А мен оқ бөккө қалдым. Александр бөккө бэлиде көбүкүн. Билин көрөптөр эже. А бар эбит икки ба. Берилер да бер берилер икки баала. Дьэ. Икки бирге. Аха, уонна да Потаповна дьэ интен санаалан дьэ. Атаха киирэн баарар. Ото Дьулус Федотов аҕыйах кэминэн икки нэдиэлэнэн Иван Ерыҥҥа баран тустаах эрдэ киһи. Бу хамсаа диэн Кэлин онтон Иван Ильинга кыттааһын олох уустугуран турар бытта. Россия сборная баа буллахына дьэ ох дьэ үрдээх кырыһыбайдык илиитин баайан кэннин таҕыста Федотов өссө эргиттэ дьэ ахсаамыт алта үскэ буола түстэ. Ал Бэйэхэтигэр бес Ох, дебе олимпиецпыт Александр Иванов кэлэн квартираны көрө олорор. Василий Гоголев. Василий Гоголев. Василий Гоголев вот эмиэ датата еккаһап. Ону та кини 6-10 саһана толбута бу. 6-10 саһан толла. Аннара көбүргэ дьэ биһэнтигилэ мен биир лидер Михаил Иванов таххан туста сылдьар. Хана дьарана манна киси болар болла. Дьэ түөт беске билин даҕаны улаханнык Егор Потапов баһайтарбат эбит дьэ. Дьэ. Аҕыйах ыллаҕа да бу уолтар киисилэригэр Егор Потапов оттон эрэллээх лидер плана билиҥҥи туругунан Дьулус Федотов. Федотов коэффициена арый туох булла. Кыайарыгар элбэх булла. Оннук. Тоҕо көртө кини улахан көрсүүлэргэ кыайа сылдьар. Скороһа баар эбит, үрдэ олох Отор кытыс корстааччы Егор. Кылбардык киирдэ. Түөт бэскэ буолла Надя. Бастакы түһүмэх маннык түмүктэнэр буолла. Ахсаан түөт бэскэ жол сүрэ тохтоотуга. Егор Потапов отто бэһин килэҕэ Саха сирин чиэһин элбэхтик көмүскээбитэ ыччаттар ортолоругар Роман Дмитриев бирииһин кыайыылааҕа. Бухатлааны көрөбүт. Şu бадык саҕарыйан икки баалы сурунна. Онтон бу накаттаата. Онтон билин Егор Потапов хадда хамсаммытын көрөппүт. Бу. Şu бадык нороктаан. Кэннигэр түһэн икки баалы ылла. Дьэ хапсыы салҕанар. Түөт бэскэ хаддар тустуу көрө олорон халых баҕаруун. Кэпсиилэр бунумнан бэһэбин, тустууга киириммин. Дьэ уоттар үрдүк таһымнаах тустууну көрдөрөн дьалла. Потапов Потапов үллэн көрөр иккитэ тохтуруйан атахха киирэ сатаата. Ок, мен киирэн көр тоқтоо. Маннык кулана Егор Потапов хаддара баалын ылара олайхану. Бидде тыпкыннарын арылын беде дану. Дуу, эбэтэр Дьулус Федотов ари күүстээх дьарык киһи баҕар бүтэһик көтүллэргэ де хэнэтэ тиийэн курдук да бу Потапов тугу эрэ бэлэмнии дьэрэ. Аа, тугу эрэ хэрэтии дьэ курдук туоратын көрдөххө. Дьэ, Бик баалылар. Күндьэн таһа да олох. Бу баал улахан разница того дигинэ. Бес төккө даҕаны, алта төккө даҕаны хэмби почти бик курдук маннаттан Егор Потапов икки баалыларга дьулуһуохтаах. Ок, Өрө тахсан көрдү даҕаны бары кэтэйэн дьэ көмүскэннэ. Хаданнара көбүргэ олохун тэлини киши отырар өтте. Михаил Иванов уонна Семен Громов кишилere алты төккө Михаил Иванов кым үчүгөйне. Семен Громов тен Усалдан ула Россия бир күчтәк тустугар Михаил Иванов кулахан турсуңа директ. Ол кэмҥэ дьэ. Так, манна баал хоох, тоҕо диэн иккиэн Тобуктан таҕыстылар. Тобуктан таҕыстылар. Оттон Арий ханна эрэ тыынара ыараан эрэр курдук. Ким киэнэ? Потапов Потапов киэнэ. Оу! Улахан дьарыкка дьэркиһи. Аҕыс төттө буолла. Дьулустаан Хапсаҕата хаалаабыт үһү. Антон диэн кэпсииллэр. Федотова Үһээ Бүлүү буоларын булбукка. Кытта. Үһээ Бүлүүлэр составтара олох үчүгэй. Дьэ, Тимур Николаевтаахтар, Иннокентий Иннокентьевтаахтар. Уонна бу Дьулус Федотов. Дьулус Федотовтаахтар. Уонна уолтара Ньургун Терентьев. Ньургун Александров. Ньургун Александров. Оо, хада. Хамаанданы эбэ таха кэлэтtirин Дэ, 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 дэ. Үһээ Бүлүүлэр. Ол гыманна бу туох хамаанданан очко ааҕааһына үрдээх уустук. Ити барыта математика барар. Онно холобурча бүтэһик тааскайга намнар үс кыһыл көмүстээхтэр этэ, ол гынан баран дьэ үс иһин киирбэтэхтэр ини. Онон дьэ Дьулустаан Федотов биһи кыайытын аҕаталыбыт. Кырдьык даҕаны күүстээх баҕа. Баайа тутта. Бэйэн хана дейдилер. Алты төкке ахсан волейболга турар эбит. Били манна Кирилл Софронов онна Владимир Пинигин таққар иннигана бэһи ханны көбөр көдөрө. Тоҕон хаттылар көдөрө бүттү. Бэйэн хаттылар көдөрө. Бэйэн хаттылар марын көдөрө бүттү кырды. Тоҕон хаттылар көдөрө бүттү. Өрө манна. Бу көбөргө хаала утта. Э, көһөккө бэйэн сеттаға. Билин аял бүлүскө тахта хотор көмне. Онну көбүт. А көбөргө көһөбүт. Бэйэн хатта кила Михаил Иванов онна билиңи туругунан Ана олох сыты киши буола турар эбит. Алты төккө. Алты төккө ол дөрдүнэн дьэ Громов хадарыгы хадьар курдук. Күскө гарде. Громов бу. Михаил Иванов оттон. Россия ыччаттарга призера. Сүбөс саастахтарга диэри. Сүбөс саастахтарга дылы. Финалиха була. Финалиха. Уонна Россияга оттон кимнин олоҕун тустуудай тэбистеңге. Тувинис били обут. Ким это? Европа чемпионы болды. Зауругу его тетте вага чертиро. Начин Монгуш. Монгуш. Начин Монгуштун олох тэбистеңге тустуудай. Төт балгын чөөрэ жуда утта. 6 минута 6 күн қалды. Громов билен көрөр. Дәл олох улаханнык хаябыта елисибита Михаил Иванов. Жана маннык кулаана аныскер келге Михаил Иванов аял плюска дин керелер эбит. О, демен тренер киши болар эбит. Аял плюска это бары. Агата трибуналар орта Иван Прокофьевич. Анно. Серебе кытана хабит. Дера аял бөлүскө көрдө дөпөтө боллар Саха Республикатын бир лидері. Чаттар ортолоргор. Үч месте була жуга. Онотон лидердеги буололох көмүн чоҕоттору де. Александр тох жаһаныгына аялы. Аял оннук баа була би. Бэйэн сэтэ келиэдэ. Эр дьоҥҥо уже тахсан эмиэ биир туохпут буолар. Тарбахха баттанар уолбут. Быйыл кини сүбө саастары дерemie Россия чемпионатыгар кыттыыга яһаныбын хапсыһыга. Аял Бүлүүскайтон бәтэ күнтэн күн хайдан иһэр быйыл Россия түлгэтигэр бу Аял Бүлүүскай Монгушка эмиэ толох утарсыы оҥорбута. Начин Монгушка уонна Утишиловка хапсыһыыга бу Аял Бүлүүскай Уйгулан Ивановка кыл мүччү сабыртабыта. Онотон Сергей Егоров, Сергей Егоров федерация кубогы көрбүккүт. Хайда кудук көрһөдүк. Чурапчы командатын аатыттан киирэн дьэ. Хапсаайга. Өттүк диэн мандаттан биһи. Таптаан тааппыт. Сергей Өттүк Егоров диэн. Аял бөлүсү көтө эпиттер болу. Онноҕун аны мээнэ охсума диэбиттэр болу. Өттүктэн күлээрден сөпче кешәйіп буортаата. Сергей Егоров утарсаачыстан бир хылаға. Үһэ бүлүттэн өссө Осетияға үөрэнэ сылдьар Харысхал Николаевка бүтэ оллар олох составтара. Дьэ, олох. Звездный булаабын сөбөбүттэ. Онна Увар сүүс киирбитэ буолла. Дьэрэ Бүлүүскэ Тоҕус Алдан хамаанын чиэһин көмүскүү сылдьар. Онтон Сергей Егоров Анаабыр хада хапсаҕайга Чурапчы аатын көмүскүүр, көҥүл тустууга Анаабыр аатын көмүскүүр. Сергей Егоров. Дөрэ, аны хамсатан эрэр моойуттан бобута куһун баран дьэ. Мусар тардалаан көрдө тохтоһо. Дена. Бүлүүскэ бин оку кыын иһэр. Аял Бүлүүскэ оттон Кини иттен кишиге кыйлахтакачы үксүн. Эриллэн буруллан хаддара кыйыга дьулурун көрдөрөн кыйбытын биһэл бата көрбүппүт. Уонна бистэлеттен абаһашытык оҥорор атаха келеттер мара. Характера вас бар диye. Характера вас бар. Но вопрос суох була. Аялга. Үлэ-үлэ кэнигэр таҕыста уонна ахсааны үс нолга оҕордо. Аялоттон бу бэйэн хэттигилэхтэргэ Тарскай биир фаворита диэн ааттаппа хатта. Александр туох дьаһаны? Бэйэн бу манна да. Манна. Олох явно была дии. Бэйэн сэттэҕэ дьэ кини кыһыл көмүскэ хуоттанан сылдьар буолуохтаах. Аял. Да, билигин Серебей ыарахана. Бу кэнниттэн Михаил Ивановка таххар окканта Харысхал Григорьев онно кайдаҕына дьэ Копылов болар. Копылов болар ола. Петр Копылов болахта. Онон дьэ ыараханнатааҕа. Сетката олох кытаанах тиэхэ да. Оннук. Ол кэмҥэ тоҕон хаттыгэлээхтэргэ Байбал Дорофеев утарсааччытын баһыйа тутта. Энегынан дебиһи Байбал Дорофеевы кыайыытын аҕарделибит. Дьэ, Бүлүүскэ хамсатын көрдүбүт хатлааһыҥҥа. Үс нолохсаанна кини кыайан кыайан иһэр. Александр Иванович Иванову дохсун кыстаһынан көрүстүлэр, манна көрөөччүлэр. Бүлүүскэ баалынышылар буолла манна. Оо, ханарыйды холбоорнулу. Икки баал ахсаан 5 нолга буолла. Баартарга улахан үллэһэ таабата. Дьэ, быраастарга барар Сергей Егоров. Дьэрэ, айаа бөлүскэ тотор сачтын кэтэһэн турар. Ол кэмҥэ Алтон Бикилээхтэргэ күөх мунуттан киирсибит Владимир Пинигин Чурапчы Володя Кирилл Софронова баһыйа тутта уонна аныгыскы эргииргэ кини Дьулус Федотовка тахсыаҕа. Уотабыт салхыы тусталлар. Дьэрэ айаал атахы кирэр. Тохтоһуох. Тортук көрдөххө урут айаал бүлүскэ хардара эттээх хиннээх курдук этэ. Билин олох хатан хаалбыт дии. Оннук. Туйаһыныгар ровно хөрө буолаах. Оннук бэйэхэ ровно буолаах. Оу, наша түөрт балга. Хас бал? Икки бал. Икки балл биэрдэ. Ол шүдүн ордо дии. Айаал хаттан олга баһа тутта утарсааччыдан. Айаал Бүлүүскэдэ утарсааччытын иилээн саҕалаа. Күрэхтэһиигэ оттон 293 кыттааччы баар буллаҕына сэттэтэ Норуоттар икки ардыларынааҕы спорт маастардара бааллар. 63 спорт маастара Россия. Аны дьэ Бу айаа олох. Кисе гитте. Грамотный бола. Бүтте. 11 Аял бүлүүскэ дьэ турсааччылын киирэн түргэн үгэрдик кыайан кэбистэ. Иннинэн дебеһи Аялы кыайыытынан аатынан кэриэтэ. Дэрэ Аял Бүлүүскэй. Аҕата көрөн олорор Аялыттан. Манна мэһэн аҕа киһиттэн долгуйар баа буоллаайы. Эбэһибилин бу көбөргө хада. Бу көбөргө же şu киси болар эбит эми. Уйгулан Иванов онна Алексей Парников. Алексей Парников киирдэ. Уйгулан Иванов оттон быйыл былырыын кулун тутарга Улан Удэ тылыбыт Россия чемпионатыгар дьэ үсүһү дьаан турардаах Азамат Тускаевалыттар. Ол гама бу кэлин атаара ари сыпаабы курдук этэ тоҕо дьэ бу сыл бүтэһигэ Ньурбаҕа ыытыллыбыт Владислав Андреев турнирыгар иккитэ хотторбута. 61 килэ баар. Киирдэ киирээччи. Өттө сөтөх түһэттэ. Уонна мин эпипин олох утарбычча диэби курдук дьэ. Онно кырдык тымныы сылдьар диэбиттэрэ. Оттон этэ улахан спортка сылдьар дьайар бөҕө буолар. Дьэ ол киирдэ киирэ олох кум-хам. Лаан эрэр дьэ. Алексей Парников таһын дьиинэн Ону Ону Уна тутуох була бу Уйгулан Иванов аан дойду отборочныгар кыттыбыт киһи. Олура. Онну. Бу О тут барлаан Уон нуосаны уна улахан заявка оҥордо диэн этиэххэ сөп. Уйгулан Иванов кыыра дьэ киһи киһи удутиот тардара. Уонна аныыска лиигэ дьэ өйүн тренер киси болар эбит. Оннук. Аныскыга дьэ Владимир Егоров кытта хатта хапсаларын көрө турда. Уйгулан Иванов дьэ олус үчүгдүк бу киһитин киирэн засепта түөрт балга түһэрдэ бастаан. Барыта мантан оҥордо. Батта. Оннук. Ыыппакка эрэ. Биир движениеттан элбэҕи олус элбэҕи оҥорон Уйгулан Иванов дьэ. Уонна эмиэ биир интэриэһинэй паара тахсан эрэ биһиэхэ. Ол курдук дьэ республика бүтэһик 57 килэ чемпиона кыайыылааҕа Федор Постников Таатта уонна кини утары Ренат Гуляев Орто Халыма. Оо, Уйгулан Иванов бу серебе олоҕун ыархан эбит. Эмиэ. Манна аныскы Егоров Иванов кыайбыттара Постников кытта кисere олара. Кисен сөп те. Кисен сөп. Оттон Анну. кисere даҕаны боло яханы. Дьэ. Федор Постников ачечка оҥорбото боло. Охон мастер. Постников дьэ үрдээх эмиэ туох. Олох. Олох. Бытта. Лишний хамсанар. Оо. Баалын ыла олох үскэ көмүскүүр. Бөҕөс буолар атахтаата. Урут-оттон Чурапчы аатыттан тустар буоллаҕына, дьэ бу кэлиҥҥи сылларга төрөөбүт төрөөбүт дойдутуттан дьэ Тааттаттан туста сылдьар. Ол ол гынан дьэ бу манна бу Орто Халыма уола баалын биэримээрин да дьэ биэрдэ. Биир баар Федор Постниковка. Постников Чурапчыга тылыбыт Тарсарга эмиэ ол ситиһээти тустубута. Онтон Көрүөххэ Федор Постников ыччаттар ортолоругар Роман Михайлович Дмитриев бирииһин кыайыылааҕа буолар. Оҕолор ортолоругар Россия үрүҥ көмүс призера, Европа кыттыылааҕа. Онтон элбэхтэ Федор Постников уон ортор икки ардыларынааҕы кыттар. Иван Ярыгин буоллун, Россия түргэтэ буоллун. Барытыгар орто кытта сылдьар киһи буолар. Онтон результат көрдөрөр кэмэ кэллэ диэн диэххэ наада. Биһиги киниттэн элбэҕи күүтэбит. Ахсааны үстүнүгө оҥордо. Янускер кирге Владимир Егоров Уйгулан Иванов. Дебу кисине кете. Оо, дьэ. Бу киһини хаандаан эһиэхэ көрдөрүөхпүт. Онтон Федор Постников уонна Ренат Гуляев хапсыыларын көрөлөрөбүт. Ренат Гуляев отто утарсааччытыттан алта сыл балыс кэнники тыһыынча сыллаах төрүөх уол буолар. Орто Халыматтан төрүттээх. Орто Халыма дьа минньигэс балыгын сиэн улааппыт уол буолар. Өссө икки баал уһурунна. Косиков ахсааммыт сэрэттэн олга булуста. Косиков хаттан олга хапсыгына кыайан иһэр. Ок, буотахха үстэ киирдэ, олох куоттарбат. Бу. Оонньуу сылдьар дии. Оонньуу сылдьар. Итини булааччылар. Булааччы диэбит да. Булааччы. Это был Федор Постников төрөппүт оҕото Сылдыс Постников диэн эмиэ Александр Постников. Александр Постников Саха Республикатын биллэр көстөр журналиһа буолар. Бу өссө кыбаалылла. Тоҕус нолга буолла. Оттон бастакы төрөөбүтү дылы кини 11 нолга оҥордон алгы. Эмиэ заявка оҥордо Эмиэ заявка оҥордо бу. То бу 61 киилэҕэ дьэ. Бары да заявкалар бу. Дубус то бары биир үһэ түр бааллар бу. Быйан Быйаман баар манна еще. Быйаман Яковлев. Яков Павлов. Яков Павлов. Ньургун Терентьев. Лена үчүгэй киһилэр буолаллар эбит алтыан Ким де фаворит, ким лидер буоларын мантан киэһэ биһи көрүөхпүт. Дьэ Дьэрэ хапсыһыы саҕаланна. Юрий Юлиан Григорьев кырыынча төрт сыллаах уонна Рустам Уаров. Сунтар, икки Сунтар уолаттар киирдилэр. Бу 61 килэ Сунтаардар иккилэр этэ, иккиэн бэйэлэрин кытта түбэспиттэр уолаттар. Не көрүөххэ, ада киисиллэ кииси буоларын. Эрэ уолаттар туста сылдьаллар. Дьэрэ хапсыһыы Юлиан Григорьев уонна Рустам Муаров Сунтаар уолаттарын кииситэ салҕанар. Бу Рустам Муаров промгашка алла. Дена. Дьэрэ мантан тутар буолла быһылаах. Тутар буолла. Ок хада огума. Юлиан Григорьев бэккэ көмүскэнэр. Гиттэ. Ол бүттэ. Бүттэ. Бүттэ буолла да. Олох ческа курдук хам тутан истэ. Дьэ. Туше. Он дьэ Юлиан Григорьевич бадык кыайан бір түгөҥҥө хотурух молтунан билэммит. Ата бу хамаандан хамаанда өттүн ылар өпө хунтаата улахан тууну бүтэрбэтилэр. Ол дьонтон икки хунтаар кииристэҕэ дии. Дьэрэ билигин онтон 61 киллээх уолтар салхыллар. Яков Павлов, Иван Максимов. Дьэ интэриэһинэй киси буолар эмиэ. Көрүөхпүт. Тоҕо тигиллээхтэргэ сотору кэминэн Виктор Айсен Шишигин, Ньургун Сергин тахсаллар эбит. Ол кэнниттэн Виктор Вавилов, Владимир Бандеров. Онно миһана бар. Тоҕо тигиллээхтэргэ көһүөххэ да. Ньургун Сергин таххат. Команда капитана. Онно. Саха Республикатын сүүмэрдэммит хамаандатын капитана дьэ сотору кэминэн тахсыаҕа. Оттон бу биһини Иван Максимов Уус Алдан тахсан турар. Кини утары Яков Павлов, Томпо. Кэтэһэбит. Яков Павловы кэтэһэбит бары. Бөттөмөһөн алар билин сергин көһөхө да. Яков Павлов көрөбүттэ. Отон Сергин тахсаран кэтэһиэхэйин. Онно. Уоту бэлэм тураллар баҕалаах Сергин да. Блин. Яков Павлов Павлов иһэр. Дьэрэ билин көбүргэ кирэттэрэ. Сө көбүргэ көрүккайын, сө көбүргэ онтон Айсен Шишигин, Эжиген, Ньургун Сергин, Мирнай, Ньургун Сергин өр кэмнэргэ Сунтар хамаандатын чиһин көмүскээбитэ. Сө көбүргэ көһөбүт. Онон биир интэриэһинэй түгэн баар да, Дьулустаан. Ньургун Сергин дьэ хамаанда хапытаана диэн талбыттара. Ол кэннэ дьолуох хайдах эрэ буолбут кынаттанан эппиэтинэс ылынан дьолуохпут да таһааралаахтык туста сылдьар, дьаныардаахтык эрчиллэ сылдьар. Уонна дьиэннээх хапытаан хапытаан курдук дьэ. Оннук Туста сылдьар Иван Еригин турнирын призера, Александр Медведь турнирын призера, Миндиашвили призера, Миндиашвили былырыҥҥытын былырыҥҥы призера, онтон Дальний Востогу ону кини хаарды хаамар. Дьэ, уустанан биһини битэр Ньургун Сергейин Мирнэй, Мирнэй таас үрэҕэ диэн нэһилиэктэн сылдьар. Онтон Томпоттон тардыылаах, Сунтаарга улааппыт. Дьэ, оннук. Дьэ, үс хамаандаттан хайдах баары киирсэн сөп. Ньургун Сергей оттон хамаанда хапытаана. Билиҥҥи туругунан оттон республикабыт биир Ылгын уола уолар 92 килэҕэ Хагалаттан аан манна гынан дьэ Иван Нергин бириигэр призердаабыт уол буолар ыарахан ыйааһыҥҥа. Ньургун Сергин дьэ көрөбүт. Хайдах хапсыһарын. Хаджимар Гацалова дьэ дьарыкка бииргэ турар. Онно кэнники кэмнэргэ өттө Хаджимурат Гацалов олох кырдьык наар илдьэ сылдьар. Бу Ньургун Сергины көрөргө олус үчүгэй. Уолта бэйэтэ даҕаны подвиди гыммакка олус үрдүк дьарыктанар, наар инники күөҥҥэ сылдьар. Сбордара кэрийэр. Сбордара кэрийэр. Онтон Россия лидердэрин кытта тэбис тэҥэ тустар буолуо. Ааспыкка Алааны кураттыыга Эхана Умхановскай кураттыыга. Дагестан Россия урут уон уолга хотторор дьуутугар бар Россия үрүҥ көмүс призерыгар олох көмүс чохтук. Биир баҕана. Оо! Ньургу Сергейне көрөн кэбиһин, хата курдук үөһэттэн күлээриттэ. Онто Кортей биир үчүгэй хамсаныы көрдөрөн ыраас кыайан иһилистэ. Саха Республикатын хапытаана, сүүмэрдэммит хамаандатын хапытаана, Российскай Федерация спордун маастара Иван Ерегин бирииһин призера Ньургун Сергей. Дьэрэ көрөн кэбиһин хата кудук үөһэттэн бырахпытын. Тоҕо хатты килэҕэттэн Ньургуҥҥа ким утарсыы оҥорор эбит? Көрүөххэ кылаабый. Көрөн иһэппит. Онтон Николай Николаев баар. Кини кинилэри кытта финалга эрэ көрсүөн сөп. Николай Николаевы кытта онтон Никита Валеев хох диэн буолла да? Тоҕуун чэтэ дьэ хүлбэ алталар. Оо, олох бахтар эбит эмиэ. Билигин манна оттон олус интэриэһинэй киирсии буолуоҕа. Виктор Вавилов, Владимир Бандеров. Көрүөхпүт хайдах хапсыһыы буоларын. Виктор Вавилов оттон команда чиһиттэн кэлэн киирсээччи. Николай Тарскай бириһин хас да төгүллээх призера. То бу көбүөргэ тахсыахтара уолтар. Көбүөргэ хаалабыт. Виктор Вавилов дьэ элбэхтэ Тарскай чемпионаттары миэстэлээн туруортаах. Оннук. Бүтэһик Тарскайга үһүс буолбут эйиэх. Элбэх Тарскай бирииһин призера Виктор Вавилов таххан турунан кэбистэ. Кини утарсааччыта Владимир Бандеров. Петр Санчета тоҕоро көстүбэт. Биһи Виктор Вавилов оттон хапсыһарын көбүтөхпүт ыраатта. Бэйэтин кэмнэригэр эдэр сылдьан Виктор Вавилов өлбөхтө финаллаата. Николай Тарский бирииһигэр. Билиэмэ бу команда чиэһиттэн кэлэн туста сылдьар. Мотокортивит биир хаамы хаастаах буола буола да. Хаама хаастаах отон ханатахпына Прокопий Петров буолуохтаах буолуо. Прокопий Петров уойбут дьэ. Хаҥалас улуутан тустуохтаах 86 киилэҕэ киисиэҕэ. Россия китинчэ биир сыллаах кыайыылааҕа эр дьоҥҥо. Тоҕора Виктор Вавилов киһитэ таххыбата көстүбэт. Инньэ гынан дьэ биһиги А көбөргө көһүппүтүн сөп. Оннуттан хапсыһыы саҕаланар. Петр Копылов, Виктор Яковлев. Дьэ да. Дьэ, Петр Копылов оттон ал. Петр Копылов дьэ, биэсэттикилэҕэ Вавилов киһитэ бадаан сибээстэн быһа кыайы. Хаама отон көмүс кыһыл көмүскэ суоттан сылдьар бөҕөс буолар. Онно Петр Копылов, Виктор Яковлев. То Петр Копыловка утарса оҥоруохтарын сөптөөх уолаттар бэйэһэтти килэҕэ мин көрдөхпө олох аҕыйах киһи бар. Михаил Иванов киирсиэн сөп, бу Айаал Бүлүүскэ утарса оҥоруон сөп. Оннуттан бэйэтин бииргэ төрөөбүтэ баар буолла. Алексей. Алексей Копылов. Ону быраатын кытта дьэ финалга эрэ көрсөр кыахтаах. Сэлэбийдэрэ табыллыбыт дьэ. Дьэ, быһырыга табыллыбыт. Петр Копылов дьэ кэннэ тахсан дьэ Кивалын ылан буолла. Кивал олох шүйдүк ылла. Хода bir бал yok mu tuttu. Бербетилер. Bir балы берді Владимир Карпенко. Көңүл тустуу федерациятын оттон салайааччы. Толороочу директора. Толороочу директора болар. Владимир Карпенко билигин манна судьялы сылдьар, кэбэ ортотулар. Уонна биир баалы Яковлевка биэрдэ. Виктор Яковлевка ахсаан икки бииргэ. Петр Копылов, Виктор Яковлев. Яков Павлов ол кэмҥэ 61 килэ охсаанынан Мусалдан бөҕөһүн Иван Максимовы кыайан Оу! Тоҕо хаттыгилаахтарга бырахсыы. Олох баал олох биэриэн баҕарбат буолар. Бу олох ытырса дьэр буолар. Ытырса дьэр атахтатан баран дьоло. Петр Копылов Ньурба ытыллыбыт Владислав Андреев бу честяхтык атараһаҥҥа турнирга бастаабыта финалга Алексей кытта киирсибиттэрэ оннуттан полуфиналга этэ. Онно Петя кыайбыта. Ол иннинэ Умахановскай турнирга Дагестаҥҥа Алексей Алексей илиитин көтөхпүттэрэ. Петя таххыбатаҕа. Онтон күрэхтэһии кэннэ киэнин да кэсэбиппэр быһырыга мин бэйэлэрин кэпсэтэллэр эбит. Туох буолла бу манна? О, атаҕын өлөрдө. Атаҕын өлөрбүт эбит. Дьэ, тоҕо хатты кэлэн тэһини киһи буолар Никита Валеев Василий Винокуров. Дьэ, көбөргө көһүөххэйиҥ. Манытан Петр Копылов утарсааччыта билин даҕаны буола илик. Никита Валеев Василий Винокуров. Мэхата киисилэрин көрөххө Василий Винокуров батта Россия маастара. Ким тустарын көбөтөхпүт уохараатта ийэ. Чурапчыттан туста сылдьар бастыгытын, онно эмиэ бэлиэтиэххэ сөп. Торутнар нам чиһин элбэхтэ көмүскээбит ол буолар. Василий Винокуров билигин Чурапчы чиһин көмүскүү сылдьар. Никита Валеев Агату. Бу соторутааҕыта Кураттиһига Никита Валеев бу Данил Ивановы кыайан. Олох элбэх баалын кыайан элбэх киһини соһуппута. Били схватка аҥардаах куртилер буолуттара бутта. Ол онно. Онон дьэ Никита Валеевы көрүөххэ. Никита Валеев оттон бэйэтин кэмигэр эмиэ олох улахан эрэллэри биэрэ сылдьыбыт буолар. Ыарахан ыйааһыҥҥа. Дьокуускай куорат дьоһуннаах тустууга блин агатуттан киирсэ сылдьар Никита. Тоҕо хаттык илааттан Ньургун Сергин утары Никита Валеев киирсиэн сөптөөх курдук да. Василий Винокуров ааһар түгэнигэр. То Василий Винокуров эмиэ боростуой киһи буолбатах. Онон манта өссө Сергей Семенов баар Намнартан. Намнар бастакы нөмүрдөрө диэн. Этиэххэ сөп. Биир баалы Никита Валеевка биэрдилэр. Ахсаан биир ногго Никита Валеев Өссө биир баал Никита Валеевка. Ахсаан 2 нолга. Ок, тэбэн көрөр Никита тохтоһуох. Тоҕон хэтти килээттон аан дойду лидера биир лидера Кайл Снайдер Дагестан кэлэн Шөбаты күлүдээн барбытын биһи бары көрдүбүт. Хынньанан барда. Уонна хынньана дьон Умхановский куртига тустан көрдө. Игинэн туста кэбэтэх эбитти. Сбордунар кэбитэбит, онуттан дагестанецтар бары көрдөһөннөр туһун да туһун диэннэр сыһа гыммыттар киилэр киирэн барыларын олох эрэллээх Сатиевы кытта 10 баалынан чорбойон барыларын онтон иллээх атахтаах оҥорбокко кыайыны түспүтэ. Онно оттон Саха сиригэр эмиэ кыратык интрига буола сылдьыбыта Максим Томочев кыл мүччү Каас Снайдеры кытта көрсүөхтээтэ. Онно травманы хаалбата буолла диэхэ дуу? Оннук. Чоба туста Максим үс месте буолла. Бэс месте буолла. Максим Куртига полуфиналга туста дьэдэчии ылан кыл мүччү киһитигэр хотторон киһитэ. Оттон Каас Снайдеры кытта тахан тустулла. Финалга. Онто биһи уолбут нигинэн этэҥҥэ тус кисэн биспит оллар. Баал Каас Снайдеры кытта тахан тустуу буолла. Тутуһан көрүөтэ я. А? Тутуһан көрүөтэ. Тутуһан көрүөтэ. Тоҕо хатта килэҕэтэ бүтэһик Олимпийскай оонньуулары бары өйдүүгүт. Абдул Рашид Садулаев гаас снайперыттан тэҥ хоос хапсыһыыга кыайан чемпион үрдүк аатын сүкпүтэ. Ол иннинээҕи Олимпийскай оонньууларга Кайл Снайдер кыайар. Ол иннинээҕигэ Джек Варнер бастыыр. Тэнник курдук баран иһаан онно. Халхы. Дэрэ хапсыы түмүктэрэ 2 мүнүүтэ 30 секунда хаалла. Никита Валеев оттон төрөппүт, бүгү төрөппүт убайа Дмитрий Валеев эмиэ Тарсага хас сыл тустан мин барбахта бастаабыт миэстэлэспит буолтах. Оло уота онто эчи улахан маайа чэйи ылан билигин кини телевизорынан көрө олорор уола быраата хата тустарын Хапсыы түмүктүнэрэ 2 мүнүүтэ хаалла. Билиҥҥи туругунан Никита Валеев бүкүн охсаанан кыайан иһэр. Былырыын Никита Валеев була ыйааһын түһэн хаалбыта. Аҕа он чэрикили буолаабыта дии. Тоҕо эрэ Дөбүлүн хайдара этин-сиинин туппут курдук. Ыйааһына тоҕуһунтан тахха буолаах мантан туораттан көрдөххө Хапсыы түмүктэрэ балтараа мүнүүтэ хаалла. Икки нолга Никита Валеев кыайбытын курдук кыайан иһэр, ыкпытын курдук ыга сылдьар. Василий Винокуров манна билигин проход оҥоруон наада. Ол кэмҥэ дьэ Копылов утарсааччытын 13 ахсаанынан кыайан дьэ халкыы тустар быраабылла. Василий Винокуров таблотун кыҥаан көрдө, оннуттан кини хотторун эркии буоларын быһыытынан билигин үлэлээн баҕаларын улатта атырта. Дьахапсыһы салҕанар. Василий Винокуров хардара хотторон киһиэхэ магынават. Билигин тугура токкуйдаан үллэн надолла. Аты бидара атакастынан көрөр ула, уол бэремни сылдьар. 35 секунда хаалла. Хапсыы бүтэрэ. 15 секунда дьэрэ Василий манна рискүллүөн наада. Атахтаан көрүөн наада, рискуйдаан көрүөн наада. Ол гынан дьэ тугу да отторбото бардын. Онно Никита Валерьевич Оксанынан баһыйа тутан дьэ халсы туста бараабылла. Онно тоҕо этикиллээхтэр туох хапсылара бүттэ квалификация Адры көмөнөн манна киргигэ уолта киирэттэрэ, оннуттан киргигэ Никита Валеев Виталий Николаевы киирсиэҕэ. Дьатын а көбөргө көһөрбүтү Дьулустаан тоҕонньото биэн сэтэлэр туста сылдьаллар Любомир Ашеин уонна Айсен Никифоров тахсан туста сылдьаллар. Биэн сэттэ киллээх уоттар, трени хапсыһыы. Сөкөбөргө ханнык бөҕөстөр киирэллэр олор, ханнык ыйаһаннар? Көрүөхпүт. Быгат Алтон Микилятырга Алексей Андреев, Мээн Хаҥалас, Ньургун Макаров Амма таҕыстылар. Тэрэ Ашейн Любомир Көрүккайын, кыһыл муннуктан кини Өймөкөөнтөн төрүттээх, уонна кини утары Бүлүүттэн Айсен Никифоров. Любомир Шейн Азия оҕолорун кыайылааҕа буолар. Өмөгөнтөн төрүттээх Өмөкөн үчүгэй диэн дэриэбинэттэн төрүттээх уол буолар. Оҕо спортивнай үс нөмэрдээх оскуолатын түмүктээбит уол. Оннуттан бэйэтин кэмигэр эмиэ улахан эрэллэри биэрэр этэ бу Любомир Шейн. Ыйааһын арый курагы бу бэйэн сэттэ килэҕэ Тахсааччытыта Бүлүү уола Айсен Никифоров уолтар иккиэн эт саастылар. Ок, Ашейн. Тахара. Туорта көрдөххө эмиэ арыы ыйааһына лаппа. Кыра курдук. Ок, түшүшү бэс киллэхтэр хагалаан эрэллэр. Сыгы Интэриэһинэй хапсыһыы болар буолла балааҕын эмиэ. Ол курдук. Вячеслав Степан... Станислав Степанов уонна Кузьма Сисев көбүөргэ киирдилэр. Оттон арааһа уолаттар кисэл туох хайыылара буолуо, аҕыйах баалы ылсаллара буолуо. Онон биһиги Любомир Шейна хитэри тиһэҕэр диэри көрөбүт. Оннук пытар. Оннук олох кириибинэн сөбүлэһэбин. Биир нол санаа шейн пока не кэһэр, а баалын ылла. Хэрэтинэн диэххэ Никифоров хэрэтиитинэн. Ашейн, Айсен Никифоров. Дәрі, Айсен Никифоров кэнни таҕыс О, хана тута манна 4 балл берилер ду хайдах ду 2 балл берер ду 2 балл берен бан акарка кивини агын сөпете. Сан 4 биге болду. Сөп. Дәрі. Балайыты устугурда Ашейн тута жа мөхсөн эрэллэр уолаттар. Аха. Оо, дьэ, ыксаан хаалла. Никифоров уонна дьэ ахсаан үстүккэ Ашейн. Чугаһатта, накааккы үллэн баҕарар. Бу Ашейн дигинэн олох туох була. Ыйаһын онно ыйаһыны уонна күүһэ тиийбэт. Урут Адьаҕа партирист этэ бээтин ыйааһыныгар билим бэһэтте килээтаххан эр дьоннор оттон арый ыйааһыннар улахан иһин буолан барбаттар дии партияга диэн. Иннигэнэн тустун уларыта наада, алты тустар. Кыайан хотор буллаҕына оны ыйааһынын таһааран наада Любомир. Үстүөккэ Никифоров кыайан иһэр. Ашайын үлэлиэн наада. Ок. Любмир Ашайын жо балдети кеннер таққар гынна, оны таққар болла. Икки баалы сурунар. Ахсаан дьэ 5 төккө буолла. Да, кириһин ылла. Биирдэ гитте. Көддөөн көддөөн дьэ булан ылла. Хатан онно дьэ. Мантан ыыта ыыппат ок стойка диэтилэр. Ол кэмҥэ Кузьма Сивцев Станислав Степанова уон уохсаанан кыайан дьэ иккис эргииргэ таҕыста. Оо, быйан саха тупса дьарыйда алтан бикилэ. Бу тренер киши отырар эбит. Быйан Быйаман онно Александр Авелов Ньурба. Кишачылар бу көбөргө оттон биһини виделже. Сетте төкке били манна Никифоров өллүөн надо. Дьэ, түөрт баалы хомуйар, хомуйар да хомуйбат тур. Оу, хода. Алтон бикилэхтэ Гавилов Достаах бааты барахта олары. Көбөр таһыгар хамсыныы буолла. Судья Шестогу. Икки баалаах Мен сетте толохан Любомир Шейна кыйда. Онно салгыы баран иһэр. Дьэрэ, Любомир Шейна бэйи кыйытын аадылыбыт. Кырдьык даҕаны үчүгэй. Кыайыны көрдөрдө. Бэйэ билигин оттон алтой биирдэгэ көһөххө. Алтой биирдэгэ көһөбүт аха. Бу кэбэргэ. Тренер хапсыы буол турар. Быйан Быйаман, Быйаман Яковлев кигинитер бу кыһыммыттан кирен киисээддер уонна кини утары Александр Авилов. Бу Александр Авилов эмиэ бакка кэнники көрөттүлэргэ үчүгдүк хасыһа Тустаҕа Ньурба уола. Оҕолорго оскуолалар истэринэн күрэхтэһии буолбут эбит. Аҕай Индияҕа Александр Иванов Авелов бастаан турар. Ону хорох справочниктага дьэ чемпион мира диэн суруйааччыларга мантан онну буотах. Ол гынан баран дьэ биир аата аан дойду оскуолаларын үрдүлэринэн диэн була. Күрэхтэһии кыайыылааҕа буола сылдьыбыта. Быйаман Яковлевоттан биһи саха сири тустарын көрбөтөхпүт ыраатта. Армията кэлэн баран дьэ тустан эрэр. Аты бүтэһигин бу туохха Красноярскайга Мендешвили турнирыгар көрбүппүт. Бакка тустудан. Мен бәт хапсыыларын бардын көрбүтүм оннуттан көрөн бараммын аны хайыңаҥы аны хайыңаҥы диэри чүдүк дьартаннаҕына күүстээх ханаатын күүскэ уурдаҕына Россияҕа тон даҕаны ситиһилэхтик тустан сөбөбүт диэн бэлиэтии көрбүтүм. Албастара барта табыллар этэ ол арый дьарыгы иһитэтэ оһоҕунан сабырыттартаабыта. Онто характерын быһар бары бэккэйин билэбит Бояман Яковлева. Роман Михайлович Дмитриев бириһин кыайыылааҕа булар. Россия призера, Европа бэһис миэстэлээҕэ. Бес иккиэ буолла. Бэйэтин хаслааттара төбү хаамын характердаах уолунан биллэр бу Бояман Яковлев. Ахсан хэтте киэ буол түстэ. Тигинэччи үлэлиир уол. Буолу умаҕа киһи киллэрэн баҕар Бояман Яковлева. Улаҕа тустарын сөбүлүүр. Устуу буланньыта Авелов Девлин. Бүгүн эрэ Александр Авелов. Ок, биба. Баалын биэрдилэр. Саһаттешке ол. Хапсыы түмүктэрэ балтараа мүнүүтэ хаалла. Билиҥҥи туругунан дьэ Быйаман Яковлев хапсыыны кыайан иһэр. Ох! Быйаман улахадаха кирара образцово показательно диха. Ол шүрдүк атаха китлер. 9-3. Ото албас биир хам элбэх элбэх албастаах спортсмен буолу бу Яман Яковлев барахсан да тустаар партияга да үчүгэй атаха да киирлэрин бэйэт көрөлөр оҕо. Оннуттан прогибтары да оҥортолооччу. Тустутун бараан көспөккө тиһэҕэр диэри киэстээнэ бу Бояман Яковлев ситиһии кэлин сөп Бояман Яковлев. Это твою надо. О, Павелов да. Рыскуйдан көрдө. Ростан көрдө. Онно Бояман бэлэм буолан биэрдэ. Ол кэмҥэ сүүс кэлээхтэргэ Иван Перов, Красавчик Николай Волковская дьэ дохсун тыстыһына уолу таһыннылар. Бояман Яковлев. Биир үс санын кыйда. Бояман Яковлев кыйдын ардылыбит. О, дебилим бе. Барган яханахтага барыкка йыханы. Евгений Алексеев, Дмитрий Нехорука. Бу кебергөттөн Ньургун Терентьев, Иннокентий Григорьев киисэхтэрэ. Онтуман ырахан яханаах уолтарга сы кеберге көһөккө. Көрөн лыхха дьэ. Көрөн лыхха ыарахан яханаах бухатыттарбытын хаамыттан күстээх тустуктарбытын. Уота киирдилэр. Евгений Алексеев, Дмитрий Нехоруков. Дьэрэ Евгений Алексеев Уус Алданнарта хаамай флагманнара олар. Хаамай кыһыл көмүс мэлээргэринэ кибит уоллара. Кини полуфинальнай хапсыһыыга Кузьма Сисовы кытта көрсүөн сөп. Сетка оннук буолбут, онтон ыарахан ыйааһыннаахтарга үөһээҥҥи сетка Эдуард Максимов финалга тахсан сөп диэммит оттон манна сабаҕалыыбыт. Онтон бу аллара алларааҥҥа дьэ үчүгэй уолаттар элбэхтэр ол курдук. Антон Корякин баар, Андрей Оронов баар, Кузьма Сивцев, бу Евгений Алексеев, онон дьэ сэрэбэй обургу Никита Хабаров баар өссө манна. Онон дьэ сэрэбэй арый устук оҕус. Үөһээҥи сиртэн ылан көрдөххөттөн Эдуард Максимов киһи бэлиэтии көрүөн сөп. Евгений Алексеевыгар наар күрдьэ сылдьар. Ол кэмҥэ дьэ бэйэһэнтэ хааннаах киһигэ уоттар олох сүүстэринэн тоҕута түһэннэр хаастарын алдьатан мистилэр. Оннуттан Евгений Ноев Хаҥаластан хапсыһыыны баһыйа тутта. Евгений Алексеев атахтатар. Евгений Хорогов атаха киирдэ. Евгенийгэ. Ол Оксават Евгений көрөбү курдук. Аргыйды кыдьар. Михаруга почта тахха киирэр. Эмиэ куотар Евгений. Тоҕо үллээбэт эбит олор Евгений-то. Атахха киирэн, урут өттүктэр еще баатыгын оҥорор этэ. Дьэрэ хапсыы түмүктэннэ. Бастакы түһүмэх Биннога Евгений Алексеев хапсыыны кыайа. Дьэрэ Евгений Алексеевич Иван Дмитриев турар. Саха Республикатын үтүөлээх тренерэ. Үтүөлээх тренерэ Виктор Лебедев. Лебедев өр кэмнэргэ сылдьан. Иван Дмитриев эмиэ тренер быһыытынан олус диэн сайынна. Небилин Ариан Чутерины от иитэн такайан таһарда. Уол эмиэ аан дойдуга үс миэстэ буолла. Онон Иван Дмитриев бу кэнники кэмнэргэ күүстээхтик үлэлии-хамсыы сылдьар тренер буолар. Ол кэмҥэ бэйэн сэттикилээ дьэ интэриэһинэй киирсии саҕаланна. Айсен Винокуров, Дархан Игнатьев киирэннэр хапсыһан эрэллэр. Биһи бу 125 киллэр бу хапсыы кэнниттэн тутатына бэйэн сэттилэгэ көһүөхпүт. Айсеннаах Дархаҥҥа. Евгений Кивалылар ахсаан 4-0 буолла. Евгений Алексеев оттон хапсаайдаһан тустууга билигин кэнники сылларга олох кыайтылыы сылдьар. Эрэ көрсөн Айаал Лазаревы кыайда, Увар Тимофеевы кыайбыта. Онтон республика финалыгар Ардахын быдьаһыыга финальнай хапсыһыыга Николай Николаевы икки күн аһабыта сулларан эмиэ баһыйа туппута. Онон дьэ ааттаах суоллаах хапсааччыттары кыайтылыы сылдьар киһи Евгений Алексеев өссө биир баал ахсаан дьэ 5 нолга буолла. Уоттар ханнык саабаттар. Хапсыы түмүктэнэр 2 мүнүүтэ хаалла. Ол кэмҥэ 61 килээн Ньургун Терентьев көрсөөччүтүн уонна ахсаанынан кыайан Үөһээ Бүлүү хамаандатыгар өссө биир кыайыыны аҕалла. Алтон биирдэр оттон. Бүтүн эрэллэр. Сотору кэминэн атын яһаннар тахыахтара. Алтан олга. То уолтар аажы хажаллар. Биһи араха бэйэ хэтта көһө кокка. Анна Евгений Алексеев кайра сарбаға хоқ билинне. Онон дьэ бэйэ тигилэ уоттарга көһөбүт. Манна Айсен Винокуров уонна Дархан Игнатьев. Дьэ бу интэриэһинэй киси Айсен Винокуровтан Россия оҕолорго призеры олар. Алексей Петр Копыловтар, Уйгулан Иванов уонна бу Айсен Винокуров буолан бары сиэттиһэн улааппыт уолаттар, бары биир хаһыга хаһан Айсен аһаан улааппыт уолаттар буолаллар. Хара спортивнай оскуолатын иитиллээччитэ Айсен. Уонна кини Европа призерын Европа кыттыылааҕа кыл мүччү бэһис миэстэ буолбута дүүбүнэн Роман Михайлович Дмитриев бирииһин кыайыылааҕа буолар. Аны көрсүлэргэ эмиэ кыайар-хотор билиҥҥи туругунан Айсен Винокуров Саха Республикатын биир бастыҥ тустууга, онтон Мэҥэ Хаҥалас бастакы нүөмэрдээх тустууга буолар. Бэйэтэ тикилээх Мэҥэ Хаҥаластар оттон буолга олох күүскэ эрэнэллэр эрэнэбит. Онтон Дархан Игнатьев диэн бу кэнники сылларга эмиэ күүскэ тустан эрэр уол Саха Республикатын көҥүл тустуутун инникитэ буолар. Биһиэхэ буолтан элбэҕи күүтэбит, элбэҕи кэтэһэбит. Дьэрэ, түмүктэннэ бастакы түһүмэх ахсаан билиҥҥи туругунан биир нолга Айсен Винокуров туһатыгар. Айсен Винокуров бииргэ төрөөбүт убайа Анатолий Ефимов манна эмиэ кэлэн туста сылдьар. Ол кэмҥэ Евгений Алексеев тахсааччытын баһыйа тутта. Онно Скиргиргэ эрлэхти таҕыста. Ок, Дархан атака киирэн көрөр. Дэгисии салҕанар. Ахсаан билиҥҥи туругунан биир нолга Айсен Винокуров турар. Александр оттон кэпсээ уолтары Дархан Игнатьев туһунан биһи тугу билэбит? Дархан Игнатьев оттон чурапчылар Хахан эрин биэми биэс сэттэ килэҕэ эрэлбит буолар. Китинчэ хүлбэ биир сыллаахха улаан Иркутскайга ыытыллыбыт ыччаттарга Россия түһүлгэтин үһүс миэстэлээҕэ. Оннуттан бары өйдүүгүт, Станислав Семеновы бастаабыта, Дархан Игнатьев үһүс миэстэ буолбута. 57 килэҕэ. 2 тыһыынча сыллаах төрүөх Линдя ыган эрэр арааһа баал. Ото биир мехама медалька уһуттанар. Оо, Айсен Винокуров 4 балл. Хада. 2 баллы бердилер. Дьэ, 2 баллы берді. Оттон Айсен Винокуров эмиэ биир олох эрэлбит этэ буолла. Оннук булла. Билин даҕаны. Оо, өссө хада. Дьэ, манна туох буолла? Тушула мэһэннэ толтаан Айсен. Бу. Эргитии оҕон эргиттэ дии. Бес нолга. Оттон манна ара хаддара биһиттэн киисини кэлэ сүппүт Дархан Игнатьев кыайын хөптөөх да дииллэр этэ. Оны тахсаан бес нолга, хэттэ нолга буолла. Ол ошудук дьэ Айсен Винокуров бэлэмнээн кытырбыт капканы эрдэ киирэн биэрдэ. Дархан Игнатьев. Ноль хэттеттен дьэ Айсен Винокуровтан дьэ баал ситэр даҕаны дьэ уустук хадаша буолуохтаах. Осуна бааллар дьэ. Бааллар. Ол закрытай тустуга Васен дьэ. Дьэ. Киниттэн бааллар олох уустук Бырааты Копыловтары кытта олох араа-бараа кыайар да түгэннэрэ баар буолааччы Айсен Винокуров. Өлбөхтүк айааччы дьэ. Оннуктан бу кэпсээн аһардым соторутааҕыта. Уйгулаан Иванов, Айсен Винокуров, те бырааттыы Копыловтар бары биир хааһыга улааппыт уолаттар. Биир ороҥҥо утуйа кэккэлэһэ ата. Ото Дархан Игнатьев уже айыдык оһо билин атакалар эрэ туохтаах ону Айсен барытын көрө истэ сылдьар, контроллуур. Ыраастык эрэ уурар түгэнигэр дьэ. Дархан кыайыаҕа дьэ. Бу ахсаан ууга. Инна Дархан игинэн Саабакка баалын ылыктаа да уллаа дьэ. Дьэ. Уон Уон күннэ хаалбыта. Уон күнүнэн Дархаҥҥа биир баал биэртээхтэр этэ. Оо, кодомонно уоттар олох утуйа аллар. 61 киллээхтэргэ. Седальчев Кэбээйи уола. Бырас тоҕоро таххыбат дьэ таҕыста. Дьэ, хапсыһыы түмүктэннэ, эттэн улахсаанын Айсен Винокуров дьэ. Арый туу диэдигинэ. Тэн кишини. Оннук, мин Дархаҥҥа да угуом этэ дигинэ. Эрдэ. Кыайыы диэн. Оннук. Тера, блин, Дмитрий Ларионов, Валерий Андросов. Бу Айсен Винокуров хадда курдук кылбар хамсалары оҥорбутун көрөбүт. Бу атаха кирер атаха кири кири тахаста далбатайы. Дархан Игнатьев. Онто Айсен Винокуров битэнгэ хартаана быйыл Россия чемпионатыгар кыттара буолу эр дьоннорго бэйэ тикилэ. Кэрэ. Дмитрий Ларионов, Валерий Андросов. Дьэ, вот киирдилэр. Бу Дмитрий Ларионов Улан Удалы тылы Россия чемпионатыгар олус үчүгдүк тустубута. Үчүгэй баадык киэсүүтэ биир уолу кайан баран иккис уолугар. Ити Россияга аан дойдуга баран тустубут уолга көмүччү хотубута. Онон дьэ Дмитрий Ларионовы көрөн кэбиэххэ. Леонтон улаханнык дьарытаммат дииллэр. Бэйэтэ билин кэбээтин тустар. Это Валерий Андросов Узуяна. Валерий Андросов метод. О, абыдай буолла дии. Оннук булла. Туох этиилэрдээх Валерий Андросов? Валерий Андросовтан Ыччат кадеттарга аан дойду призера. Россия чемпиона. Россия чемпиона. Россияҕа бастырыгы ортолох финалга аҕай күнүнэн кыайбыта да. Чемпион дүкаан сүгэригэр аҕай күнүнэн киирэн холор курдук эргитилэн биспитэ. Кавказ омук уолун уонна аан дойдуга тиийэн призер буолан кэлбитэ. Ол кэмҥэ Никита Хабаров утарсааччытын баһыйа тутта. Арсен Федорова Торопсибаҕын. Игорь Петров дьэ такылат тус-туста сылдьар онно. Ол хаддара барыта утарсааччытыгар 6-11 килээхтэргэ Седалищевка табыллан иһэрдэ. Тушу уура сыспыта бириэмэ буолар. Дмитрий Ларионов дьэ билигин обратнай албаһыгар тута сылдьар. Онно мантан кэнниэр тахыан баҕарар. Оҥорор эбит оҥорбот эбит көрүөххэйиҥ. Уонна туруораллара буолуо. Бөҕөстөрү. Аа, туруордулар. Дьэ, хапсыһыы саҕаланна. Ол курдук отойлорун Ыга ол эрэн Валерий Андросов хапсыһыыны биир нолга кыайан иһэр. Бу. Билин кинини үһүрэр уолу. О, куоттаран эмистэ. Аха, күйэ тиийбэтэ. Уол атын биир өттө баа буола түстэ. Оннук биир түгэҥҥэ дьэ. Илиитэ холбоон баҕарар. Холбоото буолаат илиитинэн. Даже может тиийбэтэ. Хаддара биллэр. Промокашка ылыан баҕарар гынан баран дьэ. Аха, о, куда миста. Дмитрий Лоренов бэдэр таххар буолла балаах бу түгэнтэ. Ыарахан балаһанньата. Атаҕын биэрэ маһан дэ, дэр олейн дэ. Оо, хоно сэгиттен эле. Үс үскэ боло үстэ. Дмитрий Лоренов тустары нар маннык буола кинини. Уна бүтэһиги баһазаачы дэ. Уотур хаастарын этэр пулаха Ларионов 2 сыллаах, Андросов 2 1 bir сылаҕа. Ок, Валерий Андросов атаха киирэр. Чөл бадыга киирдэ. Ыраахтан ыстанан лаппыйан. О, кону биирэ утаратахтыыр. Нөчүө тустуу буолар. Дэ, бириэмэлэрэ бүттэ. Үс үскэ, оннуттан дьэ иккис түһүмэх биһитини олох хандаҕара угуйар диэхэ. Былааны көрөбүт. Атаха, үчүгэй бата киирэ-киирэ да этэ. Ылаттаабат түгэннэрэ бааллар эбит. Хаста атаха киирэ маалбата дьэ. Дьэ. Үс үскэ, үс мүтэ хаалла. Дьэрэ киси салҕынар Оксана Үсүскэ. Дмитрий Ларинов бу ошо бадыгатаха киирэр. О бу сүүһүн утары оҥор хатаатайы. Инне Я дуруса бэккэ көмүскэн сылдьар. Оннук аа. Утар кэннэ көмүскэни албаһын баһылаабыт. Оо, дьэ бэйэтэ киирэн. Дмитрий Лариновка Асанья бес үскэ буолла. Интэриэһинэй хапсыы буолнар. Эриллэ сылдьаллар уолаттар Билигин дьэ Андросов үөһэтин үлэлиир. Эмиэ кинилэр баар буола түстэ. Бу, Олох бу Күрэхтии биир бастыҥ хапсыыта буолар. Баал ылар буолла диэн санаабыппыт олох атын буола түстэ. Балтара мүтэ хаалла. Оо, ону. Олох шүдэ икки балга түһэрдэ. Ол бәтин алаһа киллэрем истэ та. Şu бада киллэрэн, бәтин истилер киллэрем истэ. Ол кэмҥэ дьэ дальше кайда да. Утуйан олалар. Игорь Петров. Şu oluyor олох. Биһини үтер ахсааммыт Тэ үскэ Дмитрий Ларионов эрэллээхтик үлэлиир буоллахпыт эрэллээхтик кыайан иһэр. О, төттө таққан эрэллэрдэ. Оо, дьэ, мотору Станислав Семенов ойап буолла. Оһо. Дьэрэ, бу көбүөргэ биһини бүтэр. Дьэрэ, аны Илларионов салгыы баттыыр буолла. Оннук аа. Оны дьолох кытаанахтык тутта. Хайа мисте, бэйэн тустуда киллэрэ мисте, е. Бүттэ. Бу Илларионов кытта маннык эриллэн бурулан тустар арый устук оҕус, уоннаттан көрбүт курдук Дмитрий Илларионов Олох араллаатык баһайа тутта. Дмитрий Лариновы кыйытынан аҕарлаан кэриэтэй. Дьэрэ, биһи билигин оттон тутатына 6 Биир. Биир киллэргэ көһөкайын. Б көбүөрдэ. Б көбүөргэ маннаттан республикабыт лидера киирдэ. Петр Константинов уонна кини утары таҕыста Аркадий Григорьев. Дьэрэ Аркадий Григорьев уонна Петр Константинов киирэн хапсыһан эрэллэр. Аркадий Григорьев оттон манныгы эргииргэ Александр Захаров кыайбыта. Хада уоллах Петр Константинов кытта. Кэннэ тахан икки балл ылла. Биир балл. Биир балл. Биир балл. Бу олта братты күн төптөкө мен шуду тусура е. Харатыдах ба ол ден көбү бәм харахпар бэлиди көбүдү. Кыайыыга дьулурдаах уол. Намтан төрүттээх. Атын уолу бу олорор эппит. Ну, кини да. Магыныр баа уол баар да манна биир. Отон туох да диэбиппин иһин биир икки ахсаанан биир баалынан хаалбыттарын иһэр. Улахан маастартан. Дьэ, киирсии сытырхайар. Ахсааны киирэргэ. Дьабархан яһаҥҥа абытай киси буолар. Сунтаар уола Максим Старостин кыһыл муннуктан тустаадьар 2 3 сыллаах уол. Уонна утарсааччылартан Ньургун Диодоров 98 сыллаах. Сунтаар уола 2 3 сыллаах уол хапсыыны кыайан иһэр. 125 киллээх уолтарга. Ыы-ыы улаханнарга. Константинов дьэ баалын ылла. Оксан бииргэ буолла. Олоҕор кыайтылыы сылдьар. Ылаттыы сылдьар бааллары. Григорьев атаҕар эчэйиилээх быһылаах оҕусанан доҕолоннуур. Петр Константинов бэйэтэ төбүлүттэн төрүттээх эрээри билигин бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет аатыттан киирсэ сылдьар. Кини муннугартан Вячеслав Ефремов, Россия призера. Коркин бириһи хас да төгүллээх финалиһа дьэ уолун уолугар баай сүбэлэрин амаларын биэр. О, Вячеслав Ефремов хадда алтон бииргэ батаһа, алтон килэ батаһа дьүүллэр дьоллор. Петр Константинов аттыгар турдаан олох будан улахан кутук Муунан даҕаны улахана, санна даҕаны дараҕара. Онон Вячеслав Ефремов элбэх киилэни түһэрэ дьыл буолан сөп. Алтон биирдэр, оту бу бүтэһик пааралар. Ок, Константинов наһаа үллээн баалын ылла. Дьэ, кирииһин холбоото, онно маттан эргитэрэ буолуо. Дэрэ, эргиттэ. Олох сөйдулла. Бүтэрэр буолла улаата. Бүттэ. Онон дьэ биһи Адлан кэбиһэбит Петр Константиновы. Хаттон түттэ киирэлэр да били. Дьэ, хаттон түттэ киирэ буолтарына Станислав Свинобоев ыҥырыллан сөп эбит Б көбүөргэ. Онно. Дьэ, бары болҕомтоттон ортоку центральнай көбүөргэ буолар ол түгэнигэр Станислав номнуо таннан турар эбит, трикотун кэппит. Уонна дьэ кыһыл муннуктан тахсаары бэлэмнэ турар. Станислав Седоноев дьэ дьиэтигэр тустарын көрбөтөхпүт ыраатта. Ото боотутар оонньуулары көрдөхпүт дьэ. Ох, мин туохха көрбүтүм ити. Хахааччы турнирыгар иллэрээ хал буолар була дьэ. Иллэрээ хал дьэ. Онно бастаабыта. Дьара Станислав Сюноев тахханара. Дьара Станислав Сюноев уонна Виктор Савин таҕыста. Уолбутун көрөбүт, истэбит. Кини арыллан тахсан иһэр тренера, тус тренера Россия Хахайрын сүлэх тренера Василий Петрович Уаров. Утарсааччыта Василий Шалугин, Шалугин одурутаата. Ааспыт сыл сэтинньитигэр армияттан сулууспалаан кэлбитэ, спорт ротора сылдьыбыта Хабаровскайга Василий Шалугин Уус Алдан. Дьэрэ, онотон Станислав Синовоеву болҕойон көрөбүт. Россия 2021 сыллаах ыччаттарга кыайыылааҕа. Аан дойду, аан дойду түһүлгэтин ыччаттарга үһүс призера. Оннотон икки турнир, международный турнир кыайыылааҕа. 2021 сылга биир эрэ хапсыына хотторбута Азербайджан бөҕөһүгэр уонна дьэ ол нааҕаларын барыларын кыайбыта. Оо, дьэ, хана дьэ үчүгэй түктэһэн буолла уонна төттүт балга быраҕаман дьэ бэйэтин көрдөрдө дии ханада номну. Василий Шалугин имя Россия мастера дии. Россия мастера бу. Өмөкөн уола. Коһону оҕо Алта донго буолла. Станислав Олоннор бургу кутук те, а? Элбэх киһи маннаттан эр дьону кытта хайдах тутуһар эбит диэн хайыыр этэ, сабаҕалаан көрө сатыыр этэ. Оту уолбут тахсан туста сылдьар. Уонна номнуо, номнуо, номнуо кыайан иһэр. Отон бу кыдьык орто ыйааһыҥҥа 74 килоҕа Россия хамаандатыттан аан дойдуга таххан оҕолорго даҕаны киирсибэтэх педератта бу ыччаттарга даҕаны онтон Станислав Семеновой олох сүүрдүк туста сылдьар. Ону көрбүт курдук билигин кини хапсыһыыны кыайан иһэр. Алтан улахсаанынан. Онтон Россияҕа бастыыр эмиэ чалхайдык бастаабыта. Биир бастыҥ бөҕөһүнэн сыаналаммыта. Онно олох үчүгэйдик кыайталаан. Оо, Уонна ана дьэ үчүгэй бастакы периодка периоду түмүктэппэтэ. Уон нул саанан дьэ Станислав Синобоев Мэҥэ Хаҥалас. Бу көрөн кэбин Станислав Синобоева. Дьэ Станислав Синобоева манна көрө көрө көрбүт уолаттар бу фанаттар элбэхтэрэ буолуо. Олус үтүк түһэрдэ манна бастакына. Тыастаах баатык быраҕан түһэрдэ. Биир түгэҥҥэ. Бу. Оня Станислав Сибиновоев бастакы кылбар кыайтын ситистэ. Кини кисэргииргэ олох арылааты таҕыста. Яна Станислав Сибиновоев Виктор Садин кисите. Биһитини барыбытын кэтэһэр. Долгутар. Долгутар. Финалга өрө көрсөккө татарда болта. Оннук. Оннук эбитте. Билинтон көбүлгө ыҥырыллыахтара Леонид Соломонов Өлөөн уонна Афанасий Афанасьев Ньурба. Түс киллээх уолаттар Афанасий Афанасьевыттан хапсаҕайдыыр, ону бары бэркэ билэбит. Ньурбаҕа тренердыыр. Онно эмиэ оттон олох оҕо эрдэҕиттэн бу эр дьонно тут киирсибит уол буолар. Онтон тоҕо эрэ тустуутун тохтотон биспитэ. Билигин кини хапсаҕайынан утумнаахтык эрчиллэр. Сотору кэминэн дьэ Арсен Макаров уонна Алексей Копылов тахсыахтара. Уонна дьэ Андрей Медловец таххан киирсиэҕэ. А көрөргө. Айсен Алексеевы кытта оннук. Уонна дьэ сотору кэминэн Айаал Лыткин уонна Лев Павлов. Лев Павлов киирсэллэр. Ити интэриэһинэй киирсии буолар. Дьэ. Фада кыһымынтан тустуруо. Афанасий. Леонид Соломонов Өлүөхүмэ уола бастакы баалын ылла. Кини билин кыайан иһэр. Өлөөн, Өлөөн. Өлөөн уола. Өлөөн уола бырастык гынан Соломонов отто. Кыайан хотон иһэр. Афанасьев Тажа билин тугура токуйдаан чо бадык дядя кэнниэр таҕыста. Перевод оҥорон. Ахсаан биир иккигэ. Афанасьев Афанасьев туһатыгар. Еще бадык Станислав Семеновой сэргэхситэн таҕыста. Дьэ, олох. Дьэ, тохтолоо хаадыы буола Станислав тустарыгар. Онно оттон ардаҕара. Үс көбүөрүнэн тустуулар бара тураллар. А көбүөргэ биэһин сэттэлэр. Биһи иннибитигэр 74-тэр, онтон С көбүөргэ 125 киллэ эр дьон туста сылдьаллар. Афанасьев өссө 2 баалы урунна. Онно хайдах эрэ бу хапсыһыыны кыайарга улахан заявка оҥордо. 125 килэхтэ көтө бүтэһик паара туста сылдьаллар Павел Попов. Анаабыр уонна Ньургун Третьяков. Орто Халыма, онно Павел Попов хапсыһыыны баһыйа тутан иһэр. Сотору кэминэн оттон 70 килэхтэр тахсыахтаахтар уонна 65-тэр дьэ. Бу 74 киллээх уолаттарга биири тоһоҕолоон этиэххэ сөбөбүт Дьулустан. Бу уолаттар уже путевка ылан маһадалар. Аҕыс иһэр киирэ маһадалар. Ото Утишиловка буолуон надо было все. А, 74-тер дьэ. Сөп, оннук диэн буолар. Аа, Утишиловка диэн буолар. Кыратык букулланылыбыт. Чего? Афанасий Афанасьев дьэ, утарсааччытын Соломон, Соломонову бастакы баалы миэрэ мандьа субуруччу 12 баалы хомуйда. Уонна, уонна, уонна салгыы тустар быраабылла. Дөрө, уонна то билигин дьэ биһин дивизия тахсыаҕа. Айхал Крылатов үөһэ били уонна Россия 2016 сыллааҕы кыайыылааҕа Егор Пономарев Чурапчы. Интэриэһинэй киси буолар эбит кырдьык манна. Айхал Крылатов оттон сэрэбэйэ арый. Табыллыбыт диэххэ сөптө, табыллыбатах диэххэ сөптө. Табыллыбатах, табылыннаҕа дии. Во-первых, оттон кини бастакытынан Егор Пономаревы тустар, иккиһинэн оттон Егор Пономарев финалга таххара таххан сөп буолла. Ыарахан онно дьэ Станислав Сыпыновы бар. Онно да. Кини тугар өттүгэр Дөрө манна Байбал Пинигин дьэ туран эрэ көрө турар. Уонна Юрий Петрович Баишев. Егор Пономарев көбөтөх ыраатта. Россия оттон финалиһа буолар Россия чемпиона Иван Нергин бириһин призера, Саркисян бириһин кыайыылаҕа, Медведь бириһин призера, Аан дойду кубогын призера, элбэх квартирага барды орто кыайан хотон Дмитрий Петрович Коркин бириһин кыайыылааҕа буолар. Онон дьэ Егор Пономарев киһи ахтар киһитэ. Онон билин үчүгдүк таһарлаах тренеринэн үллэ сылдьар Арсея хамаандатын сүмэт Саха сирин Сүмэдимэ хамаандатын Александр Академическов хамаандата киирэн дьэ үлэлии хамныы сылдьар. Көрөрбүт кутутун дьарыкка көстүүм кэтэн сылдьыбакка дьэ уолаттар ыта эрчиллэрэ харахха быраҕыллар. Кириэһин ылла, дьэ кириэс ахсаан төрт нулга буолла. Егор Пономарев чистай ыйааһына хас эбитэ буолла? Дьулустан туох чыһыныгыный? Хеттон түөккэттэн ровно буолуон сөп буолла да? Хеттон икки буолар, кыра буолу. Хеттон түөт буолбатаа буолу ыйааһыны. Наһаа олох маннык тобус толору эт буолбута көстүбэт дии. Уруккутугар магынныр дии этэһиинэ бытта. Хода! Зацепка. Икки баалылар. Байхал Крылатов отта хапсаачы то. Үөһэ Бүлүү. Хапсаага оскуолатын иитиллээччитэ буолар. Ахсаан диэки төккө. Бэйэнэтилэр билин даҕаны элбэхтэр уолаттар. Өссө биир баалы уһурунна. Киһитин күндүн таһааран. Арахы иирдэ. Күннүн баттам-баттам дьэ. Дьэ. Өссө икки баал Ахсаан Өссө икки баал. 9-2 олорор. Манна боппуруос биир эрэ турар. Бастакы период бүтэ дылы боппуруос баһарылар эбит суоҕа эбит дуу диэн. 65 километр тренер киши болар Александр Садин Егор Вензель. Ол ошо киси Егор Вензель яһан улааппытаҕай. Отуртаатар бэйэн эттеҕэ бэйэн кисэрэтэ билейин бу. О, доп-дорой бу Егор кыдьыга. Мужураутаҕа. О, Егор Пономарев. Үһэ иккис ләстін өрі бахан тахаран 5 балга жөһөрө. Кылбар кыһыдиста Егор Пономарев, Россия чемпиона, Россия призера, онуттан народ тапталын ылын ылбыт. Тусту. Онон Егор Пономарев биһи кыйтынан нагадлаан көйхайа. Олох, уонна олох үшө барганы көтөрдө. Билин хатлаһын көрөппүт, Егор хатта хамсанары. Егор Пономарев уонна дьэ финал биир көмө төтүөр таҕыста. Онно. Егор Пономареву дьэ кыайтынан нагадлаан көйхайа. Ата мен санаабар манна с көбүөргэ көйөхө надо болу бутта. Оннук Се 6-15 килилерге бу хапсыһы кэннэ. Хатлаһан кэнниттэн дьэ. Сы көбөргө көһөбүт. Александр Санин Егор Вензер. Капсыга дьаллар. Бе Егор манна дьэ өрө баһан таһаран. 5 балга бараҕын. Бу көрөн көбө. Хада кудук чүдүк күдәритте. Үһәтте. Оу, абытай барган орда е. Александр Садинтон тустан бөппүт киһи бөппүтэр аатта. Ото Егор Вензе билигин биир хаамый таккылаах тустук куппалар. Онуттан бу эдэрдэргэ, Россия эдэрдэригэр оны сүбөс саастаахтары нар бес иһэр бартыгар олор ходжер киһи Россия чемпионатыгар. Онуттан Александр Садин тахада кисерин көрө куппула биле. Арасадин диэн Арасадин улахан класстаах тустук Европа кыайыылааҕа ыччаттар ортолоругар Онотон Дмитрий Петрович Коркин бириһин кыайыылааҕа буолар. Призера Барастыгын Рассадин. Онотон бээтин кэмигэр олох элбэҕэ эрэннэр аччык. Ото бээтин кэмигэр диэн биһи арый хайыбыт тоҕо диэн кини сааһа сүрбэ биэһэ сүрбэ алтатыгар сылдьар бытта оннук ото кини просто травмалаах буолан дьэ эрдэ тохтообута травматыттан сүгүн туһуннарбакка ол гынама дьэ эт саас өттүнэн ылар буоллахха дьэ хаамай туттар сааһырдьар Дьиҥэр диэн. Дьиҥэр. Дьэрэ хапсыһыы салҕанар. Арасаадьын оттон хардара көрдөххө олох билигин даҕаны улаханнык дьарыктында тустаах дьарык Онну буччыгын туохтарын иҥиирин көрдөххө олох биир да личный тугу дьарыктанар эбит быһылаах диэхэ. Оттон дьарыктанар буолан дьэ Манчаарыга, Хапсаайга үһүс миэстэ буоллаҕа дии. Оннук була. Эдьигээннэр мааны күтүөттэрэ. Кытаанах киһи буолан эрэр. О, кадар, Саня. Өссө кевалы сурунар. Теть муга. Билигин отто действующий тустугу. Егор Вензелло харалаты кыйа деді. Кыйа Ортой көбөргөттөн Юлиан Сильвестров уонна Давлет Гариев киирэн туста дьыллар. Сильвестров биннога кыайан иһэр. Аннара көбөргө Копылов уонна Макаров хапсыһа дьаллар. Алексей Копылов уонна Арсен Макаров. Да, дальше атах киирэн гитте. Чаһыбыт уже номно икки болок куутти. Бастакы да эрге бүтелик. Ол көрүҥ бу Виктор Садин быраатыгар. Бу шөбө түгэн буола турар биһини битер. Онно. Витя быраатыгар тахсан сүбэ ама буола сылдьар. Дина Александр оттон эшиитэ. Оо, бит ол блин 65 кило олох Россия иһигэр туста дьэ киһи буолта. Мағар 61-ге да устан көрөбүтэ болу. Куча бадык. Оппон көрдө. Это хина олоҕу шөйдө Александр Кина. Онтон дьэ Егор Вензелин икки атахтааһынан оҥорон наада ыраахта. Чө бадатахы кирачай Егор. Дьэ кэннэ тахар буолла. Дьэ кыбаалалла Егор Вензель. Ахсаан чөй диккиге. Оһо. Оно бите ол. Дьэ ахса биир көрүөх бүтэрэ төдө. Балаһыня олору түстэ. Онна сэргитер битти, хуа битти уже. Стойка буолла буолла. Стойка. Төттөккэ. Күөх туһатыгар. Дьэ, интэриэһинэй. Хайалары биэрим. Балтара мүтэ хаалла. Асаамыт тэбистэн. Мето бу киси гантын араха бэйэтилерге көһөрүп болайы. Андрей Медловес тахтах. Медловес тахарын ажа дьоҥҥо гээ көдөрүөххэ наада диэханыбын. Оҕолорготтон кини ситиһиитин хаһыатынан интернетинэн ааҕан истэбит. Тустарын көрүөхпүт. Онно. Бу кэннэ. Александр Садин өр кэмнэргэ тустубатах киһи диэтэххэ, үчүгэй хапсыһыыны көрдөрө сылдьар. Биир мүнүүтэ хаалла. Ахсан Төтөккэ Егор Вензель бүтэһик хамнаныытынан кыайан дьара атахтааһын буолла. Атараһамата. Ыраах патан шуйбата киирдэ да. Икки баала дьаалар буолла. Икки баалылла. Алта төккө. Виктор Асанин бәті тоста жаки көді олы. Көбе күті тұра. Дара 32 күн қалла. Егор Бензекеде ырған. Ол кэмҥэ Юлиан Сильвестровна Давлетгариев киселеригэр эмэ Магомед Давлетгариев киселери хытыы хапсыһы бара турар. Ота барсалар да барсаллар. Оттон Алексей Копылов моторсааччытын 0-11-ге. Отда дьэ Копыловтар экки баран иһэллэр. Сэрэбэйдэрэ да үчүгэй курдук полуфиналга диэри олох аһаҕас дьэ. Бу туораттан көрдөххө Александр улахан курдук дии Викторта. Муна. Дьэ, 30 күн хаалла. Ахсаан алта түөккэ. О, Александр Садин өте көрө курдук урутаан атахха киирэн көрдө. Ол гама төттөбөтүн бучатта. Оннуга Егор. О, Егор тахар буолла. Атааттан ылла дьэрэ манна. 10 секунда хаалла. 12. Хаала! Егор Вензель. Тоҕо өрөй. Көшөлүр буолла. Ода маннык туста дьэр дьэсүүчү тустуктар кыайыктаахтар баалла. Дьэ. Ол команда Александр Садин куһану хапсыны көрдөрдө. Егор Вензель. Ити бэйдек сан атаха кире алды дьэ. Витя дьиинэн хүбэлииригэр улаханнык кииримэ диир этэ. Көстөр көстөр тиэлиитин көтөрөр саҕана дьэ. Алта-алтаҕа Егор Вензель салгыы барар. Оннук. Дьэ тренер үчүгэй киһини көрдүбүт. Дьэ, биһи билигин оттон бэйэһэттэ киллэхтэ көһө хайың. Андрей Медловец уонна Айсен Алексеев киисилэрин көрөбүт. Бу хатылаһан кэнниттэн тутатына көһөхпүт. Андрей Медловец, о, дьоло хоҕо баайыбыт тиво. Турар онно. Билин таххарын көрөхпүт. Былчыннара эн хитэтэ хоох курдук. Туоратын көрдөххө, ол команда харах көрөрө атын буолуон сөп. Эмиэ тот. Уон сэттэлээх. Буоллай. Уон сэттэлээх. 10 тула илик. Андрей Медловец. Дьэ, маны көрөбүт. Маны эргитэн, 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 маны илиитин баайан баран дьэ. Атаҕар көһүөҕэ. Егор Вензельгэ улахан школаны экзамен туттардаҕа Егор. Бэккэ кииристэ Егор. Тиһэҕэр диэри бээтигэр эрэллээх буола. Промокашка диэн аватардаах. Хапхан. Ол кэмҥэ Юлиан Сильвестров Магомед Давлетгариев олох сэттэ икки ахсаанынан эрэллээхтик кыайан иһэр. Юлиан Сильвестров эмэттэн туоҕа хапсаажыт хапсаага Манчаары ойуннарын кыайылаҕа дьэ. Атын оҕолорго быйыл кыайбыта дьэ. Бэккэ тустубута. Лен Буковын тустуунан эмиэ күүскэ отуннаахтык эрчиллэн эрэр. Аркадий Николаевич Тастыгин салалтатынан өр кэмнэргэ эрчиллэн билин оскуоланы бүтэрэн баран дьэ эр дьоннорго ситиһилээхтик туста сылдьар. Онтон GTR Готорга туста сылдьар буолан дьэ арый аһыллан исэ сылдьар баһылаах. Оо, илиитин холбоото дьарманна тугу эрэ оробуохтаах Парамакашка. Икки хапсыһы кубуруччу дьэ. Парамакашка диэн албаһы. Буолуон сөп дьэ. Көрөрүнэн илиитин олох холбоон турар. Онно дьэ. Ата улаханнык ыксыыра наата оһох. Бириэмэ бүттэ. Юлиан Сильвестра. 9-2-ге. 74 килоҕа аҕыс күүстээх бөҕө сиһэ киирдэ Юлия. Билиҥҥи туругунан. Онон киргигэ дьэ Егор Пономареву тигистэ. Чиэскэ тигистэ. Тохтобул буолла да? Ну көбүттэ. Дэ, күндү доҕоттор, билин кыра тохтобул биллэриллэр буолла буолаах. Буолла диэххэ Аха. Ону кэнтэ биһи хайанаан төннөн кэлэммит эһэхэ нааммыт күрэхтэһиини барытын кэпсиэхпит оннуттан сырдатыахпыт. Манта киһи аттон интэриэнэ киисилэр Дьэ. буолуохтар эмит эрэнэбит. Барыта иннибитэ турдаҕа дии. Оннук. Өскөн хараххын утары көрдүннэр, хараххын куоттарар буолума. Убастабыллаах спортсменнар, Убастабыллаах спортсменнар улуустан биирдии киһини параакка бэлэмнииргитигэр көрдөһөбүт. Алфавитынан туруохпут. Трибуна.